Hvað getum við gert við þetta? Hérna eru þrír bogar, 100 gráður, 40 gráður og 150 gráður. Ég með 100 gráður, 250, 290, það vantar 70 gráður upp á að klára hringin, hann 360. Ég sé að þetta hotn spannar þennan boga hér, þetta kallast ferilhotn svona út við hringin. Ferilhotn einst helmingur af boganum sem það spannar eða miðhotninu. Sama hér, þetta hotn 35 gráður. Því að þetta ferilhotn spannar þennan boga hér, hann 70 gráður, deili með tveimur. Hvað með hotnið C? Það aðeins flóknar því ég sé og þó ég tekni þessa línu út, ég veit ekki bogan. En get ég tekna línu hér út og búið til jafnarma þríhyrning? Það hotn hér 150 gráður með hotnið hér af því að það spannar, jafnstórt og bógin sem það spannar. En þá myndast jafnarma þríhyrningur, þá eru grunnlínuhotnin þessi tvö, jafnstór. Þá þarf ég bara að gera 180 mínus 150 sem er 30 gráður og skipta því tvennt, þetta 15 og þetta 15, það að segja minna hotnið hérna. Þannig að C 15 gráður. Þannig að núna ég búin að leysa þessi þrjú hotn sem ég var beðin að leysa.